Ang DTI nag-issue ng department order nga nagakontra sa mga nagabaligya ang appliances, motorsiklo sa hindi pagpasugot nga ibaligya ang anda produkto sa cash basis kag gusto nanda nga sa installment lang. Suno kay Lina Joy Cardinal kang DTI, diyan nagalapas kang kinamatarang kang sangka customer sa kun ano ang anda nga choice sa pagbakal kang mga produkto nga anda nagustuhan. Dapat suno kana nga ang customer ang may right sa pagpili kun ano ang mode kang anda pagbayad sa produkto nga anda gusto baklen sa cash o kon sa hulugan nga paagi kang pagbayad. Panawagan kang kag panugyan kaya kang DTI sa mga customer nga antis magbakal kang anuman nga produkto nga gusto baklen kinahanglan anay nga sa wala pa mapirmahan ang kontrata dapat nga mangin matag kag mag-intindihan ay ang seller kag ang customer. Diya base sa Department Administrative Order kang DTI number 21-03 series of 2021. Balita halin sa probinsya kang Antique, ako si June Pagutaw, nagabandera sa matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Antique Radio Bandera.